Dan ternyata ini adalah calon buah pisang ya. Dan yang menarik di sini ada hitam. Ini nanti kalau pisangnya besar itu hitamnya masih kelihatan, yaitu ada di ujungnya pisang. Mari aku tunjukkan. Ini ya, yang hitam-hitam ini itu adalah tadi yang kelihatan hitam-hitam di bunga pisang atau di calon pisang ya. Inilah, ini adalah pisang yang sudah jadi.